ad d-iniɣ awal neɣ sin ad tebdu taḍsa. Neɣ mi ṭṭfeɣ atilifun, ad tebdu ɣas temɛen. Ḥaǧa kečč i t-id-yuɣen. I tura d tidet. Nemmeslay akkagi ɣef tilifun. Nniɣ-as ad am-id-aɣeɣ yiwen d amaynut, tugi. Ay d-teqqar wagi si akkagi iga lɛum. Nekk ad k-id-sawleɣ, i d-tessawaleḍ. D aya. Taki yuman-ik uqbel ad twali tilifun-iw. Ha! Yerna ṭṭfeɣ-k. Amek akka netta tenniḍ-as am-d-aɣeɣ tilifun kini xaṭi? Kemmini tesɛiḍ winna? Yerna atan d ajdid. Waki d aqdim, bɣiɣ yiwen wejdid. Ihi ḥader-it. Yerna ḥṣu-kem-id. Ur mi tt-aɣeɣ i kemmini, ur si tt-aɣeɣ i nettat. Ça va? Nekkini ça va, wali kan nettat. Ah, yal tura ad teččeḍ imensi, ah. Ur tetteɣ ara, ruḥ ad teččeḍ weḥd-k. Ur tetteɣ ara ma deg ur tebdiḍ ara teččeḍ. Acu ka tsebb? A Ṭawes, amek? Axeddim-nni i m-d-nniɣ yewjed neɣ mazal? Aql-i yid-s. Ssarameɣ kan ad d-tewjed si ar azekka, axaṭer ttɣawaleɣ deg-s, ḥwaǧeɣ-t en urgence. Ncallah. Ini-d, ussan-agi iɛeddan, mačči thedreḍ-iyi-d belli tweṣṣaḍ yiwet am tqelleb taxxamt akked tkuzint? Tufa-yam-d neɣ mazal? Ih, tufa-yi-d. Nniɣ-ak neɣ tettuḍ, deg taggara n waggur-agi ad ṭṭfeɣ tisura. D ṣṣeḥ, tenniḍ-iyi-d, d nekk kan i yettuɣ. Ttuɣ, yerna am d-iniɣ, mazal am ttqellibeɣ l'appartement. Ruḥ-d ɣur-m, akken am d-iniɣ belli ufiɣ-am-d un studio d amecṭuḥ, akken ilaq, am kemm, am yelli. Yerna yeqreb dayi kan i yella. Ur yektib ara. Ula d wagi i d-ufiɣ yelha. Ruḥeɣ, ẓriɣ-t-id, yeɛjeb-iyi. Awi-d ukan. Mi kem-yeɛjib d acu-nni i d ṣṣeḥ. Acu kan ur tettu ara. Nniɣ-am-d am d-ɛawdeɣ. Asmi ad d-ḥḍer wass deg ara tgaǧeḍ, ini-yi-d am d-ceggɛeɣ akamyun. Ad d-yawi lqecc-nkent ɣef tikkelt. Tanemmirt. Ulamek ara ttuɣ. Ihi nekkini ad ruḥeɣ am ǧǧeɣ ad txedmeḍ. Axaṭer axeddim akka ilaq, sya ar azekka ilaq ad d-wjeɣ. Yerbeḥ. Ihi. A wi stufan am Zuhra ad yestumn i ccbaḥa n yemɣan d isekla d ubeḥri-nsen. Wa Dehbi, wa kum iqqaren akka ɛaẓ. Ulac wi kem-yessnen am nekk amek testufaḍ. Ah, yakka d lbaṭel, ma Dehbiya meskint i yestufan. Lecɣal ččan-iyi-d ar aqerru. Ula ma d-afeɣ ciṭ n lweqt ad d-asleɣ ɣer tala. Maɛlic, ulac fell-as. Nniɣ-as naqel ad d-ɛeddiɣ ɣer Feṭṭuma, ḥwaǧeɣ-kem. Aql-i nekk i d-yusan ar ɣur-m, lxir ncallah. Wali, nniɣ-as i Ɛelǧiya n Ɛli, ma yestufa wergaz-is ma yella isewweq, akka yumayen.